Kardom kacing hon rat atum karbiang long lima sau keduan nili kardom pilo pinihet arju longlo munit atum kachethan putan nili tum APHLC atum jasemet ke nili apa arju Tuliram Ronghang akehai CM along poisa endampo lasi anarlo ke APHLC meeting keseng lapen keklem pusonsi kachethan arju longlo Kongres atum kamathak ke Karnataka halatum hai lo po dak Assam da hai ji pusia matha lapen pachuk bei pachuk kei pen aprang ating pachuk bei pen pachuk kei pen munit tumhan pi lu pen papi dup pen RSS tum men chelang pen bombo sena tum men chelang pen alang litum election je pe hai ji pusia matha lapen election ke pe hai la pula ben election ke pe hai po chu long le po walam chu ke chu ji apan ke claim ji apan kali la son si matha alam thi he neli ga ning ye nai neli tum poisa ke bang along pu ke anut ka prek pe ngelong le lu rat atum neli tum panang hang po rat atum ame thang si meeting keseng po, organize po, titi. Lapen nili tum APHLC leader tum bangke emethanga poisa pen, emethanga gari pen, si nili tum meeting ki dun kabor I titi. Ahut pen ke gari chetang te chingseng tok. Lapen ahut pen ke ni tum gari ta ban et lopot. Atu wehet ta ha tuwar sang nang krai lo la puson nili tum bangke Tuliram Ronghang det adim pen le la alang li det pen le poisa ki endam nang yat athai putakali sita Kongres atum ke non BJP ke do anda aprang Kongres lo latum ke arlo pen ke chingwai bom la chingki bom asopo ke BJP apo ke Kongres la pusonsi halatum claim bom nonta la apo ke Kongres asopo ke BJP pu ke lage lam chethan kam da ve lage abinong ke latum ejat pe jongsi neli tum phan neli jongsi BJP pen poisa endam pensi meeting ka solai ulotang te la nili bank passbook le nang litum lang tami la pen la nili checkbook le lang tami arni wang thak nili cash ke draw jerso suri pho suri cap la puson poisa draw po la nili chiklo jon nili pension lak isi bagdu la pensi nili ka solai lahelu nang litum lang kami komat ni jongsi ahok kitin nili BJP pen poisa chu endam si meeting ke seng titi ulotang te nang litum wang kami la nili bank passbook nang lang kami la pen la checkbook na nang lang kami checkbook aban anta nili BF nang litum nang lang kami lasi nitum APHLC ke poisa phan le chiki ta kali rat aphan si ke chiki lapen rat aphan ta rat atum kachini halaso aphan si ke chiki nitum kachini pensi BJP ta Kongres ta CPIML ta la National Party anke inglong rat atum phan ke right thek inglong at det aphan che right thek sakorita ha Kongres tum ke doon hot pensi
jasemet ke 2013 hut surihini ra krege thomaningkan krehini aningkan krege thomaningkan pensi kongres tumlang labang sohut pensi halabang sohut bisaralam batai sivet bang haru kripli master akam pilu joyram ingle alang li CM ke doon kongres a CM ke doon hut lapen MP ke Biren Singh India akehai MP ke doon hut bang haru kripli yang bong karbi atum pan bang trok ner kebraner kepet kipi an par ke hek ke atum pan pila lage nili hala 6 schedule arleng alamen ke toka kitab long ta lage ka hisab kalakha do ada lapen non BJP pen kongres tum BJP je plan dun det pen ta aku la puthak tha laso alam ne nang litum ka de beta chini la pot si lai hui alam e kroi du nang ne kongres atum BJP atum la tu ka pa chu pe lo atum la tu ne aku jong sing pa chu be kali putang te ande 6 schedule ke karbi inglong arat atum aphan det lo dei po mat bang haruk re flipen bang trogner kebraner kep an karbi atum han sakor go master kam pichok lagi pacho be kali lang latai sia pacho be ipu ke 6 schedule po ba 6 schedule aja kong ben si MP ta gaman lo 6 schedule aja kong ben si CM ta gaman lo ako akaprega bo ben ligaman kali alam litum 6 schedule aja kong ben si la tum alam litum MP ta gaman CM ta gaman minister ta gaman MLA ta gaman 6 schedule pen job alam litum rat atum han pacho be lapen report ilitum ha tribal welfare ministry pen ke wan ana poisa ta ke che tum han si pitula longle patta ta hala tum han si pitula ha 1953 Faruk Krisir kepra phokepra ke thom aning kan pen ma ilitum karbiatum a ron pen patta ke ron nang ya ron ta la congress tum si war phit lapen ke alang litum si Assam Land Revenue Regulation ta endun tu rong labang so anikkan lapen ajo ilitum karbiatum aron pen inglong arat atum aron pen karbi chot kali di masa tum ta kuki atum ta imethan aron pen ilitum patta ka chelong tang apatta anta cancel lap la congress tum ilu amat sorkariya long li putuya government khas land putuya itu patta long li anta lahelo non ke aku patta ke celong kaci ridun tunang non nanti anda ke kaci ridun tu anta long tu te non ke la anta kongres tum si vilo la pen non hala kongres tum ki via tengsi non BJP to mange vidun tu lo BJP to mange petan tu mucak la sige video lain la si la BJP kongres la pen ke CPM la National Party ant ke la ke ilitum ke kroiji akam avelu lage aku jong si kroy dun bom lang puante lake mikir okora pala bang itu mana epu lapen army itu ala mikir okora pe nelile puali moten nelia bang si jong damer puchona ipu ge Assamese bongali itu si ke tok lage textbook along school along logetan a textbook along pulotang te school along college along kacharli akitab pulau tante laka ahok akitab lo pertaining hok le dam sita laka ahok lo pu kadu beta kedeng alam si hata ketok ante itu man mikir okora pusian tok lo an parante na kongres BJP itu kapacho be alam si cekroi dun tu bom ilang puante laka mikir okora puke aporma aproman ke cipi tu je plan dua dan pelagi lapen Indian Army tu tak pulau karbiang long ke ingbotan lo athima kachini neta akele tu pik ili tu mana itu lagi itu metang si kongres BJP tu ke than ko pachu be alam yong si kroi dun tu pulau tante lagi ili tu kilu ke je plan dat pelagi jok tala son si matha lasi non nang litu bihe kalam lo lage neli panai pu
CM ben poisa ke endam ajo poisa ke endam punili ajo ke hong men barbi ante la ajo ke wang inting kuk di tichodana ke bar ko bang ali nang ke le bote inting kuk di tichodana CM hem ke dam ya kam tabi lagi aku cohang num dia lang lian ning ta rong uyi mini na bidu tanang bidung tu yimini la tu ke glor alam lu alang lita karbi chot lapen ke ametang poisa li det ke alang li ke long ke doa poisa anda karbi ing long arat to poisa si alang li envaret chot na to ke lagi lapot si la salam nili pinida than tholo pingi than tholo pingi ta pawali pini than tholo athema ar ni ga preke nili arjulong lela pingi si arjulong la salam lapot si la kenang litum jasemet la salam kachethan ke amreng constituency lapen kopli constituency pusipu kachethan along aprek kachethan lo meni seta amreng pen kopli constituency pusipu kachethan laganang litum amreng lapen kopli constituency amune tatumta la nili bank passbook pen la nili checkbook ke nang lang kami kopia fansi neli arniwang tak poisa ke draw nang verma bank pen kopia porlo komar fanlo la neli bi meeting ke dunja panchot neli ke choji fan kali meeting rat atum fan kapachini akam keklem la panchot na siksidul ka pantang ya fan itu mah det ke cerai ya fan rat fan in long rat fan ke rai ya fan ke cetum amen patta pen ke than lap ya pan ke chetung amen voter list pen kang than lap ya pan ke claim la sona la pen kang than da pe polo ke lang ni po pot kali 6 schedule long se litom pan power nang jakong nang pilo la pen la ing than the de itum ing long so tung ke jokun elu la chini sini tum la ta claim ji pu la pen case ta do bom case apana poisa de ni tu betang si ke room ta rat atum sinai pidun la ta ni tum apran ke cheng hut ke ni tum APHLC aveku la ke ahok lo council tum da yerso poisa nang rap dun ala ke cheng ko ke aman alang tum nang rap dun siput ha phi ke o a parlin phak sin ni tum phan ako nang che dan nun thurong a ke salong ta aman no phi ke ni tum council long ke dam de khang jang lo council long ali minister MP tum long ta ni tum poisa hang nam ye ban dam di ni li chot kali APHLC mo ni tum dam di lai lo la kardong